Halo teman-teman, kembali lagi di channel Ondel-Ondel Kecil. Yuk teman-teman, kita mencari mainan lagi yuk. Kira-kira dapat mainan apa aja ya di sini ya? Let's go, kita cari. Wah, nih ada pohon pisang nih teman-teman. Biasanya ada mainan di bawah pohon pisang nih teman-teman. Coba kita lihat teman-teman. Wow, benar sekali. Kakak mendapatkan mainan ondel-ondel polisi nih teman-teman. Wow, keren. Kita cari lagi. Kira-kira ada mainan apa lagi ya di sini ya teman-teman? Coba kita lihat teman-teman. Wow, ada lagi nih teman-teman. Ada ondel-ondel di sini teman-teman. Ada ondel-ondel di semak-semak. Kita kumpulin lagi teman-teman. Kita taruh lagi di sini. Kira-kira ada mainan apa lagi ya teman-teman? Coba kita cari teman-teman. Let's go. Ada di mana nih mainan? Wow, itu teman-teman. Kakak menemukan mainan lagi nih. Mainan ondel-ondel polisi lagi nih teman-teman. Wow, kita selamatin lagi teman-teman. Kita taruh lagi di sini teman-teman. Wow, sudah dapat banyak nih teman-teman. Sudah dapat 3 mainan nih teman-teman. Kira-kira ada mainan apa lagi ya di sini ya teman-teman? Coba kita lihat teman-teman. Wow, apa ini? Coba kita buka teman-teman. Kita buka dulu. Wow, ada ondel-ondel pocong. Jangan-jangan di sini kuburan ondel-ondel pocong teman-teman. Wow, serem sekali nih. Wah, tapi kakak mau selamatin juga teman-teman. Ini ada ondel-ondel pocong warna abu-abu nih teman-teman. Wow, kita taruh dulu di sini teman-teman. Kita ambil lagi. Wow, ini ada ondel-ondel pocong warna hijau. Hijau lumut. Ikatan jomblo lucu dan imut. Wow, kita cari lagi teman-teman. Wow, ini ada lagi nih teman-teman. Ada ondel-ondel pocong warna putih teman-teman. Wow, serem teman-teman. Ada lagi nih ondel-ondel pocong warna kuning. Wis, kuning teman-teman. Serem-serem. Kita ambil lagi teman-teman. Wow, ini apa nih teman-teman? Ondel-ondel pocong warna peach. Wis, siapa yang suka warna peach nih teman-teman? Kita taruh lagi di sini. Wow, sudah dapat banyak nih teman-teman. Kakak mau bawa pulang dulu ya teman-teman. Oke, sampai di sini dulu videonya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye-bye.